Anehnya si Rona ini, lama kali. Oh, itu dia. Rona, kok lama kali kau? Pak, katanya nggak ada tukarnya. Inilah uangnya. Kok nggak ada tukarnya, Rona? Ke tempat siapa kau tukar rupanya? Tadi aku ke kedainya Pak Sornop, baru katanya nggak ada. Ke tempat kerja Mak Tigor lah aku, katanya juga nggak ada tukarnya. Nggak ada ke situ dua-duanya udah pergi kau. Aduh, kayak mana nanti ini ya, Rona ya, aduh. Ke tempat siapa lagi kita tukar ini ya? Untuk apa rupanya uang 5.000 ini ditukar, Pak? Mau untuk kolekte, Rona, uli. Bapak mau ke gereja dulu. Kalau kau tukar uang 5.000 itu kan, dua uang 2.000, satu uang 1.000. Pas dia untuk kolekte. Tiga kali apa nanti? Persembahan. Ah, gimana kita tukar ini? Jadi, uang persembahan Bapak 2.000? Ya iyalah, Rona. Ah, udah bisanya itu, udah cukup itu. Nggak tahu orang itu. Ah. Lucu Bapak ini. Kalau beli rokok sama tuaknya, banyaknya uang Bapak. Tapi untuk persembahan, masa cuma 2.000? Ah, ya kan nggak apa-apa lo kalau 2.000, Rona, uli. Udah aku bilang tadi nggak ada yang tahu itu. Orang-orang yang samping-samping Bapak itu pun nanti sama sintu-sintu itu nggak tahu itu. Ya kalau rokok sama tuak itu kan banyak orang di lapo itu. Harus tengoknya lah kita, pura-pura apa, pesan tuak berapa teko gitu, rokok kita yang bagus, yang enak gitu. Biar agak jago kita. Ah, Bapak ini, masa beli tuak sama beli rokoknya lebih besar uangnya? Sementara uang persembahannya 2.000. Sana nah, Bapak yang cari sana tukarannya. Eh, sinilah, Rona, cari dulu tukarannya ini. Kemana kubikin ini? Aduh. Masa kok cuma kok. Udah pas tadi itu, kalau itu tukar ini uang 2.000 dua, uang 1.000 satu, kan pas tiga kali persembahan. Masa kubikin uang 5.000 tiga persembahanku? Ah. Udah bisa tadi itu beli rokok separo. Aduh, kemana ku, kucari lagi kemana tukarnya ini, kutukarkan dulu ini, ah. Eh, Bapak, Bapak ngapain lepas sepatu Bapak itu di luar? Nggak apa-apa, boru. Pengen di luar aja nya, biar berangin-angin. Kan di dalam aja lah, Pak. Kan ada juga kipas di dalam. Iya sih, ada kipas-kipas di dalam. Tapi kalau di dalam nanti kan, Rona, tahu kau, nggak ditengok orang nanti kalau Bapak ada sepatu baru ini. Jadi sini lah kubikin, siapa tahu nanti ada nanti orang-orang lewat di sini kan, jadi tengoknya, "Eh, sepatu baru kau ya, Pak Ucok?" katanya. "Iya," kubilang. Jadi kayak gitulah. Ya kalau nggak kayak gini kubikin, nanti orang nggak tahu kalau Bapak ada punya sepatu baru. Eh, Bapak, Bapak, ternyata Bapak mau pamernya sama orang-orang kalau yang lewat. Ya iyalah, pamer. Ya kalau nggak kayak gitu kita bikin, Rona, orang nanti nggak tahu kalau Bapak ini baru punya sepatu, sepatu yang baru gini. Ya harus kayak gini lah caranya, pamer-pamer. Cuma untuk pamerkan itu aja sama orang. Kan cepat, Pak. Nanti pun terlambatnya Bapak itu ke gereja. Udah jam berapa itu? Iya, bentar lagi, ah. Belum ada orang lewat dari tadi, ah. Belum ada yang nanya sama aku. "Eh, baju sepatu baru ke, baju," belum ada tadi yang nanya kayak gitu. Jadi tunggulah sampai dulu ada datang orang nanti yang nanya, biar tahu orang itu kan. Lagian pun kan, Rona, kalau memang terlambat kan nanti ke gereja, bagus lah itu. Memang harus kayak gitu nya. Bagus kita terlambat ke gereja. Kok bagus, Pak? Kenapa rupanya harus terlambat? Ya iyalah, Rona uli, kita harus terlambatnya ke gereja itu. Apalagi kita punya sepatu baru kayak gini. Supaya nanti pas kita jalan kan udah duduk semua orang tenang, jalan kita krok, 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 kata sepatu ini nanti. Semua lah orang nanti nengok kita. Semua lah nengok sepatu kita ini. Jadi orang-orang satu gereja itu, orang-orang itu, orang-orang lain itu tahu nanti kalau bapakmu ini ada sepatu baru gitu nya, Rona. Ah. Bapak, Bapak. Nggak tahu si Rona ini. Ah. Horas, Ito. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Naeng margareja do hamu, Ito? Olo, adong sipemangku. Oh, i do ba. Antong rap ma hita beta. Apa naeng margareja, Tong? Boru-boru apa do hamu, so na saut dulu di hita. Ibo sudah, Ito. Antong songon on ma, Ito. Naeng huboan do au. Ala adong annon partangiangan marga annon di jabuta annon, mulak gareja annon ro ma jo, Ito, da. Urupi ma jo ida muja annon marhobas disi. Hah? Tabo ni hamu na mandokkon mangurupi i. Molo buat hamu na lain mangurupi, boasa ingkon au? Ai kan hamu itongku. 10 hali itomu. Ndang adong do urusanku disi, ndang marsidees be hita. So sada hundulan be hita. Maksudmu tu songon dia? Jadi maksudmu sonari holan pinda huria hamu sian hurianta i? Tor gabe ndang be marsibangkulingan hita, Ito? Ba ndang be. Ndang sada aliran be hita. Ba, Ito. Holan ala beda huria. Hah? Holan na beda huria hita. Ai au tong tor dope huling ho. Ai lae i do na marroha-roha. Lae i do na marroha-roha tu inanta ni halak. Gabe dibal ma keluargamu sian hurianta, hona RPP. Hape gabe do. Ndang adong itu para pembelaanmu tu au. Alai ho sada pengurus di huria i. Ndang adong pembelaanmu. Ndang masalah i ito, ito. Ingkon sadarionmu do ito kesalahan ni lae i. Lae i marroha-roha tu inanta ni halak, tarboto, gabe hona bal ma hamu, hona RPP. Molo pinda huria pe hamu ito, pinda ma huria. Ai sada do tujuanta laho tu Tuhan i. Toho ma i sada, toho, huantusi do i sada. Alai i ma, ndang adong pembelaanmu dohot inantami tu hami. Ipasombu ho hami songon i laho. Ndang na hupasombu hamu laho ito, boha ma be na hukum membela, nga songon i peraturan ni huria i. Ai justru alani i ma ito, pinda pe hamu huria, alai hamu ndang gabe hubolongkon. Huanggap do tong hamu ito itongku, pamoruonku. Molo adong angka ulaon di jabu, sai hujou do hamu, alai on ma ni setelah pinda hamu huria, gabe mandao hamu ito, aha maksudmu ito? Hudokkon ma tu hamu ito da. Ai ndang huriami ito mamboan ho tu surgo i, daong. Ndang huriami on mamboan ho tu hasonangan i di tu haduan, daong ito. Jadi aha do hape molo ndang huria i? Molo huria i ito, holan patuduhon dalan parhitean do i. Asa mambaen hita sahat tu surgo i ito, pangalahom, parangem. Songon dia do pangalahom na saleleng on? Songon dia do ias ni roham maradophon angka donganmu, dohot angka na marhuria i, na martangiang i? I do ito mamboan hita laho tu surgo i. Anggo huria i ito sarupa do sude manang na di dia pe taho. Ndang huboto ito. Na merasa do hamu ito huriamuna i na umjonok tu surgo i? Ba i do. Umjonok surgo i. Olo. Tu surgo i tu huriamu. I ma na huaminthon. Hamu sada pengurus di huria i. Ndang adong nanggo na sai pembelaanmu ito. Ia songon on ninna adong porlu ro ho tu jabu on. Olo, ito. Aha maksudmu? Ito, songon on do ito. Unang nian holan alani pinda huria. Songon on ma jo. Hamu holan pinda huria pe ito mandao hamu sian keluargamu. Holan sahaporseaon do hita alai beda ingananta laho marhuria. Boha muse ma hape molo beda haporseaonta? Ndang na tandaonmu be hami be. Molo sanga hamu laho tu silebanan. Na boha do hamu ito? Asa bulus ndang marsitandaan. Ai alana di bilut parhobasan i pe, hera na so ditanda hamu do hami disi. Baen ho netra lolo ito. Netra lolo ito, sarupa do sude ruas i hubaen. Ndang gabe boi do otik pembelaan i baenon. Ndang boi do nga songon i peraturanna ito, molo na songon on hona RPP songon on, songon on, songon on. Jadi na mardingkan do karena ito on, molo so hubela hamu. Ba dongan sahuria muse ma laho pe hamu laho marhobas di jabu. Maksudhu songon on do ito, molo pe hamu gabe pinda huria na songon i. Adong pala masalah do ito, sarupa do sude. Unang angka na beda huria ito, na beda haporseaon pe ito halak silebanan, molo denggan-denggan do halak i burju-burju. Tong do hupardongan, tong do hupardongan ito. Hape ho holan na pinda, holan na beda huria do hita ito. Ito mandao ho. Annon porlu adong pesta di ho, lulionmu do itomu. Ndang porlu, ndang dongan sahuriamuna na baru an lulionmu tong do au kan. Halak i do donganku marsogot haduan. Apala dung putus, putus ma. Laho ma hamu. Dongan sahuriamuna i ma jo hamu marhobas di jabumuna i. Ndang pola marsidohot au disi. Manang hami saripe, ndang pola parsidohot be hami di aha na adong di jabumuna i. Jadi songon i nama ito? Songon i. Ingkon mandao ma muse hami holan alani beda huriamu. Olo. Nga hudokkon ito. Aduh. Ndang huria mambuat hamu tu surgo ito. Nga sabe ito. Ning laho au, ning margareja ito, laho ma hamu. Husungkun ma jo hamu ito. Na merasa do hamu umjonok huriamuna tu surgo i, makana songon i sombongmu. Manang na i pe laho ma hamu. Antong molo umjonok do hamu tu surgo i, unang sombong hamu. Ingkon undenggan do hamu. Molo pinda pe hamu holan na songon i, ingkon lobi undenggan do nian, unang gabe songon on. Nga laho ma hamu ito. Alai sian na ulungku dibaen hamu na ito, laho ma. Ning laho au, ning ro nama angkot tu ne. Laho ma ito. Toma, toma ito. Alai i ma. Molo hamu do na mandao sian hami, hamu ma. Alai anggo hami tetap do toguonnami, togihononnami do hamu tu na denggan i. Alai itongku do hamu. Alai unang ma nian holan alani beda huria. Holan beda huria do. Tong do hita sahaporseaon, alai beda hurianta, tor songon on hamu tu pamilimu. Boha muse ma hape hamu molo gabe beda haporseaon. Alai hamu ndang pola marjamita hamu disi, ndang pola porlu masuk jamitamuna i tu hami. Laho ma ito. Molo sempat hape beda haporseaon hita gabe tu silebanan hamu, ndang na tu sian hamu ito. Ndang urusanmuna i, laho ma hamu.